Mata upu e ono, o le tula fono Yehova ye fai manaseri. Ua fetalai mai fo Yehova ya Mose ua whapea mai. Ia e fai atu i le whanau ngā Israelu. Ia whapea atu i ante i lantou. O le tane po le whawhine o le na te wawai mai o ia e tautoi le tautonga o le naseri. Ina ia wawai mai o ia mo Yehova. Ia salawa ia te ia le waina ma le awa. Aua ne inu le vineta e whaia i le waina po le vineta e whaia i le awa. Aua ne inu fo i le sua o le fua o le vine. Aua ne ai fo i o ia le fua o le vine pe mata pe mango. Ona po malava e whaia i o ia manaseri. Aua ne ai lava ia se mea e tasi e whaia i le vine e whaia i le waina. O fatu ato a mapau. Ona po malava o lona tautonga whanaseri. E le o lava se tafi lona ulu. E pa ia lava o ia. Se ia uma ona po e vavai mai ai o ia e ia mo Yehova. Ia tutupu pea ona fuafuati la ulu. Ona po mafo i e vavai mai ai o ia e ia mo Yehova. Awana i papa i antu o ia i se tangata oti. Awana i leanga o ia ona o lona tamaa. Po o lona tinaa. Polona uso, polona tua whawhine, pe ana tō woti, a waolo o ilunga o lona uru e whanaseri mo lona atua. Ona po umai whai ai o ia manaseri e pa ia lava o ia mo Yehova. A whai fo i oti whaafua se i se tasi tangata i ona tawhatafa, o ua leanga i lona uru whanaseri. Ona tafi ai le e i o lona uru i le aso lona whaamamaina. O le aso fitu na te tafi ai. O le aso valu fo'i na te au mai ai le uru ngā manutangi. Po o tamai lupe e lua fua i le osi taulanga i le whaitotoa o le whale whetawhai o le whaaputuputonga. O na osi ai le osi taulanga. O le tasi e whai mataulanga mo le angasala. Ma le tasi e whai mataulanga mo. Na te whai a fo'i le tongi o la mo ia. Ina uanga sala o ia ono le tangata oti. E whaapa ia ina fo i e ia lona ulu i le lava aso. O na whaasa i le e ia mo Yehova o po e whai ai o ia manaseri. E avatu fo i e ia o le tamai mamo e tasi lona tausanga. E whai mataulanga mo le sese. A o po na mua e le taulia lava ia. A ua leanga lava lona naseri. O le tula fono le nei o le naseri. O le aso e anto ai po sa whai ai o ia manaseri. E au mai ai o ia i le whaitoto o le whale whetawhai o le whaaputuputonga. O na avatu ai le e i o lana tauranga ia Yehova. O le tamai mamo e po ai e tasi lona tausanga. E sao o na lelei. E whai ma tauranga mo. O le tamai mamo e whawhine fo i e tasi lona tausanga. E sao o na lelei. E whai mataulanga mo le angasala. O le mamo e poa fo e tasi. E sao o na lelei. E whai mataulanga whaafetai. O le ato fo i o a rito e le i whaafefeteina. O poto i whalawa lelei o palua maleu. O whapapa fo i o a rito e le i whaafefeteina. Ua nini i le uu. O lala tou taulanga fo i me e ai. Ma lala tou taulanga i me inu. E aveina atua i fo i le osi taulanga i lumo Yehova. Na te whai ai fo i lana taulanga mo le angasala. Ma lana taulanga mo. O le mamo e poa fo i na te whai ai le taulanga whaafetai i a Yehova. E whaatasi ma le ato a reto i le i whaafefeteina. E whai a fo i le osi taulanga lana taulanga i me e ai. Ma lana taulanga i me e inu. O na tafi ai le na sewi o lona uru wha na sewi le whaitotoa. O le whale whetawhai o le whaaputuputonga. E ave fo i e ia le lauro lona uru whaanasewi. Matuai i le afi lo i lalo le taulanga whaafetai. O na tango ai le osi taulanga i le alanga li mo le mamo e poa ua tunu. Ma le poto i areto i le whaafefeteina e tasi na i le ato. Ma le whaapapa i le whaafefeteina e tasi. Na te whae ai fo i alo filimo le nasewi.
pe a uma ona tafi o lona ulu whaanaseri. Ona lulu ina i lea i leo si taulanga. O le taulanga lulu le i lumo Yehova. O le mea pa ia lea ma leo si taulanga. I le male fatafata i lulu ina atoa ma le alanga lima e si itia. E muli ane ona mafaile ona inu waina i le nasewi. O le tula fono le i le nasewi o le ua tauto. Malana taulanga ia Yehova ona lona wha nasewi. E wha o popo ina ia mea i le mea e maua e ia. E tusa malana tautonga na ia tauto ai. E wha pia lava ona whaia ia. E tusa ma le tula fono i lona wha nasewi. Mua whetala i mai fo Yehova ia Mose ua wha pia mai. Ia e whai atu ia Arona mo Natali. Ia wha pia atu. Ia whape nei o na utou whaamanui atu i le whanaunga Israelu. Ia whape atu i ante i latou. Ia whaamanuia oe Yehova. Ma ia na tausi i ante oe. Ia whaamalamalama ina Yehova o na fofonga i lunga i ante oe. Ma alofa atu i ante oe. Ia whaasanga mai Yehova o na fofonga i ante oe. Ma tuina atu i ante oe le manuia. La tau te tau atu fo i lo uingoa i lunga o le whanaunga Israelu. O au fo i o te whamanuia atu i ante i la tau.